Mtundu mukuonawu pa tsiku la lero lino amakhulupirira kuti mvula igwe akuyenera kukapereka nsembe kuti milungu tawo kwawoko, ndipo amakhulupirira kuti mvulayo imagwadi. Anthu awawa ndi ndani? Ndi chifukwa chani amakhala ndi zikhulupiriro zoterezi? Nanga moyo wawo wa masiku onse umawayendera motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira, osayiwala kutsatsa bizinesi yanu ija ndi ife kuti anthu adziwe zomwe inu mukugulisazo. Ndili ku Cameroon komwe kuli mtundu wina wa anthu otchedwa Dupa. Anthu ena amawatcha Mayemyem tribe, omwe pa tsiku la lero amachitabe zija zomwe tinkachita kuno kale zija zomapereka nsembe pa mtengo kuti mvula ibwere. Anthu awawa amapezekera ku Adamawa region, dziko la Cameroon. Iwo kwawo ndi kulima, kufuula mowa, nkumamwa, kuberekana, kugona ndi mapate osiyanasiyana. Anthu awawatu alibe nazo ntchito zozikongolesa ngati muja momwe mitundu ina yambiri imachitira. Iwowa amakasamba ku mitsinje konko, kumakatunga somazi omwe amagwirisira ntchito pophika mimowa yawoyi. Sadziwa za sukulu, chipatala, ndale, ndipo zimatheka mwana kubadwa nkuzakula monga momwe inu ndi ine muja tikulira, ndi kukhala kuti sanayionepo galimoto kamba kuti anthuwa sayenda ndi dziko, amakhala kutali ndi midzi yotukuka. Sapemphera, sadziwa wailesi, foni ngakhale nsapato, ndipo ambiri mwa anthu awawa amatha kungovala masamba ndi kuphimba malo obisika okhawa, koma mabere nkukhala panja, ndipo anazolowera sachita manyazi aliwonse pa izi. Ndipo mbali yayikulu yododomesa ya chikhulupiriro chawo ndi chakuti anthu awawo akayifuna mvula ndiye kuti pamayenera kukhala ka process. Anasankha komiti ya anthu 5 yoyendesa nkhani ya mvula. Awa mukuwaonawa ndi anzimu omwe amakhala operekera nsembe. Kupanda adolo awawa ndiye kuti nsembe siyiperekedwa. Mkuluyu ndiye amakhala odziwa za mankhwala apamuzipa, muchilankhulo china ndi dotolo ochiza anthu ndithu. Ndipo mkuluyu ndiye ndi maso a muzi onsewu, ati sizitheka munthu kulowa mmuzimu kapena kutulukamo iye osadziwa, ndipo nthawi zonse amakhala akuyang'anira muziwu masana ndi usiku. Muchilankhulo china iye ndi CCTV ya mmuzimu. Tsono dolo uyuyu ndiye ndi master wa mvula, ndiyemwe amayambisa kuti mvula igwe komanso isiye. Awawa ndiye ndapa mbuyo pa mfumu owathandiza zina ndi zina, ndipo awano ndiye nda mfumu enieniwo enimuzi, Mr. President. Ndiye process ya mvula kuti itheke, anthu awawa a president ndi anduna zawo amayenera kukhalapo, ndipo amapita kumalo komwe kumaperekedwa nsembeko. Kenako amapha mbuzi ndi kuyisenda, ndipo za mkati mwakemo amazipachika mu mtengo woperekera nsembewo. Mutu, chikopa amayika pansi pa mtengopo, ndipo nyama yenieniyo amapita nayo kwawo nkumakalya, nkumakapanga mapate akuyembekezera kuti mvula iwapeze tsiku lina lililonse. Izizi zimankana achitika zaka ndi zaka. Uzindikiri nkusamawapezabe. Oti kunjaku kuli Mulungu mwini zolengedwa zonse, mwini kupereka moyo komanso imfa, mwini kupereka mavuto ndi mtendere, komanso mwini kulambiridwa ndi kupembedzedwa. Sife woweruza ena, tingopempha Mulungu yemweyo awapatse uzindikiri ngati mmene ena anazindikirira choonadi. Osayiwala kupanga share anthu awawa a Dupa tribe. Nonse omwe muli kumangochi ni madera ena ozungulira, kodi mumadziwa kuti kumangochi kuli madolo otchedwa Brother Cell Phone Care Computers and Electronics, omwe amapezeka ndi zipangizo zonse za mafoni, kuyambira ma LCD, mabatili a original, mapocha ndi zina zambiri za mafoni komanso makompyuta. Ubwino wake amatumiza kulikonse komwe inu muli, komanso mitengo yake ndiyosafanilizika. Ayimbireni muwafunse mafunso akuyankhani.